ang khoyo lirimano khoying busamano as dolrok khana bai khada chini bai Nilimano sabjani leikari oi khonya rifripo tai khoroksa obori hingangke skype mb bai ros khaijago hnai sidda tini horo thangai skype mb ni leikusubui phaipo tai leikusumani bo video khai phono khasungno akon dolrok sing tini obidin bisingtei wakbo khoroksa wei malpologoi tonai abon le sabo asuk luk kelaye khonya rifri khana abono bo sing cheri nai lenai ta dolrok tini obidin bisingtei tai obori no bo sungai nai lenai dolrok sing skype mb ni leikusu puro bini underpen kanjak da kanjagya oi dolrok bahai tong kahamda so dolrok ke norok no paiplaya hambai maya foro tangai hingangke ani o channel monetize engnani ingkha tai 200 no watch time nango khaklayo obidini bisingtei no 200 watch time bo complete ing thangana hnai so aboni bagai norok no ang paiplaya hambai maya foro fadi dolrok ke basic ok kubang saya woi video senglai siwana Sekarang kita pura sedih kebersihan. Nokada dolrok ang sayada sky embe pura kusubjangmang shirtai se kupuri ma thangsi pu o ma botike kusub khana asuk angle wasi wana shu ma botike kusub ka asuk shirtai satai kok phloi thangnai jarke khnamang no wana shu kubuino Tuitu kuna nai jongang, tuitu kuna nai mana ana support khai bedi please. I dolrok bono tuitu kuma sapur khai dipong tangga hingkangke bo pura bosago rek ke tuitu kuna hingke apro tolasaka bini mandoi no video sage bini youtube channel la upload khaina po norok bo nai mana ungthung hnai abagai bo norok no tuitu kumani sapur khaidi hin chata norok no phunungna bagai pa dolrok nor khatama asuk da buji angkha batamo bono bo tuitu kuna sapur khaile dita bo norok no pura tolasaka khugoi phununai tai video khaibo bini channel lo upload khairnai ta bo norok bono tuitu kuna sapur khaikangke pura khulogoi phunuksinai o tai kese kok ang norok no sana hamani pogoi sitongsi dolrok bota sky mb ni tolani manai kusupuro bini underpen sikri puhinta sky mb ni abagai bo underpen kaisa paitu pheka pung sky mb ni bagai Abo anu ni bagi tam paitu pakai nanya di. Ni nero pura ulun thik nai ta ko tengkane ko nin bagai ang tam paitu pakai kana di. Ni nero ulun de sana nai do. Ang tinin wakbo khoroksa woi mal hili tonnai abono sabo rifrik abono cheri naina sikang dolrok ang norok no kaisa kok sawono taboni dino chela angai rang aji maya hangke boni kuno value kre mane bokono ke bai dam rajagla taboni din ingkha rang ni khelani din rang tong khamane nini oro joto kisu tongo hnini nang kwansugoi mano rang kri mane nang keboni hamjakmon bo manglak kebo by respect bu khaijak abagin saw dolrok ang norok je ob video nai tongmani ob video ni description click khlai description click khlaiman pore norok telegram ni kaisa link manana o telegram thangai join khlaiman pore o telegram channel pura a to z saimanai norok bai ke rang ajinai so oro nai no rang aji mano ekdom simple seringai rang aji mano online so dakti thangni join khaidi bai ke rang ajinai aji di seringdi tai nin yago rang tong khamane joto kisu tongo nai nang wansudi hamjangmung khasumung joto tongo ni noro tongkha no ongko dai kungbo to nangai khoi buthana ni hina I aboni kok no miya hor ni sombani horok tisa mani kok no nong no takisa sai khnare nai bol lup cha selale wak bokrok pun bokrok chawoi malpulogoi tonnai no asungma hinkaba o bobo waisa sigrmani tong nata abagai bo opongjak ya ngai taisa dakchani tong mani abo rilia nata hangke ba jabarjasti fan ma khaisinai nei wan sukha nata o lupcha baji tong nai bo sabo hongkha oboro kaham ke seri manai lesinai dolrok Jolijakha. Ya khorong kotok khlai khin tong wa saparen hinjakha. pin mung paren ta mung khai paren choita Mohoran oma bai batama ani bomusi nahari tong ble bai ang banono tam khaima tong bai ang nono kun mungsa khaima kri ble nin para bai an para thansa buya sam no an mung nahari to bai uluke nanga no kes rong ri khang ke ang thika te rus video ro khaima ngla ka ke bono Mung paren ta, mung khai paren choita. mohoran o agoi sorry ani mung ya ani mung ba paren se boba paren se ni sawo oi tamo bol thuna phai dong go ako angke dolrok tini video aron paisina ang kisa bijin kha so angke malai phinai te next katal video ni bisingtei video no kabang kuk share khaidi ani monetizing nan tai basically abagin nor o video ni share khaili di angke malai phinai te next video ni bisingtei ti prasa aglok to bye